i ɣ-id-yesmaqen lawan-agi, daxel tmurt, lɣerba, sslam n Ṛebbi ad yili fell-awen. Ar isteqsiyen-nwen neɣ ar sswalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt i nnuba tcerɛit i d-tuɣalem ass-agi, bac ad teslem i lewjabat-nwen i d-ttwellin aytmaten lasatida d lmacayex d ddakatira i d-irezfen yal ddurt ar tedwilt-agi neɣ ar nnuba-agi i nettsemmi tacerɛit. Inebgi lḥerma i tikkelt nniḍen ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k. Merḥba yes-k a Lḥaǧ, barek Allah fik. Yiwet weltma-tneɣ, qqaren-as Belɛid, deg Tizi Uzzu, tellum mliḥ ɣef nnuba-agi, yenna-k zeɛma tcekker-aɣ-id, bṣeḥ tenna-d tferrṭem aṭas yiwet temsalt, u balak leɛmer i d-hedren fell-as. Tamsalt yeɛnan aytmaten-nneɣ imeɛḍar, neɣ imeɛduren, aytmaten-agi ttikin, nutni d aytmaten-nneɣ, nekkni d aytmaten-nneɣ, cerken-aɣ idammen, cerken-aɣ tamurt, cerken-aɣ ddin, cerken-aɣ tutlayt, aṭas n leḥwal i d-icerken, walakin weltma-tneɣ-agi teqqar-d belli am akken tefkam afus, leɛmer i d-temmeslayem ɣef izerfan-nsen, ɣef acu i d-yeddan deg wawal n Ṛebbi, acu i d-yeddan deg umeslay n ucbiḥ n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ɣef tmuɣli tacerɛit iṣeḥḥan, ilaq ad tili ar wagini. Nḍerren mliḥ, mliḥ, xaṭer tura tametti neɣ lmujtamaɛ teɣleb fell-as ṛṛuḥ n lmadda, imi yuɣal, mi wigi tura iban-asen makken d zzyada i lmujtamaɛ yellan, imi ttḥulfun iman-nsen, u bɣan ad d-ssukksen akka izerf-agi, lḥeqq-agi-nsen, s wayen i sen-id-ifka Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, wayen i d-ibeggen deg wawal-is, Leqran Lɛaḍim, neɣ ayen i d-yenna ucbiḥ n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam deg umeslay-is akked laḥadit-ines. Ass-agi, ncallah, akk tqriben sswalat i d-iṭṭaɛen, ṭṭaɛen-d akk ar temsalt-agi n waytmaten-nneɣ iɛzizen, imeɛḍar, nneɣ ttikin deg-neɣ, ttikin deg-sen, yerna ur ilaq ara ad nefk afus-nsen yakk s umeslay. Ad neqqar ma ulac akk ya, s ddeɛwa n lxir, yerna s ayen i nezmer ad sen-nessiweḍ, ad sen-nelḥeq bla lemzeyya-nneɣ. Wigi d lɛibad kemmlen am nekkni, ur ilaq ara ad nettmuqul tamuɣli-nni ineqṣen, ad sen-nettkemmil. Nekkni wagi mada bina ad nettemɛamal s yiwet lmuɛamala, lxir ad ḥulfun belli ulac i ten-ixuṣṣen. Belɛeks, nettaf aṭas deg-sen d imeggazen i leqraya-nsen, d imeggazen i twacult-nsen, ṛṛay-nsen d ddebbar-nsen. Sswal amezwaru, a Ccix Ɛebderreḥman, daymi tamsalt-agi imeɛḍar, weltma-tneɣ testeqsay, tenna-d acu d-yeddan deg wawal n Ṛebbi, deg wayen yeɛnan imeɛḍar, deg ccariḥa-agi, la frange-agi, tenna-d, yerna d acu d-yenna fell-as, acu d-yeddan, d acu d-yenna fell-as, ɣef imeɛḍar-agi, neɣ imeɛduren, deg wawal n Ṛebbi, sawan ḥetta deg wayen yeddan deg umeslay n ucbiḥ n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. بارك الله فيك الحاج، بارك الله فيك. Wa d-neckeṛ mliḥ, mliḥ, mliḥ tagi ad d-yesteqsan ɣef usteqsi-agi, ncallah. Atan nerra-d tiɣri i d-iqqaren ɣef, yeɛni, ilḥaḥ-agi-ines kul merra, yeɛni, teqqar ilaq ad nehder fell-as, ncallah. Neṣṣaḥ, yeɛni, d isteqsiyen i yellan aṭas, ad twaliḍ a Lḥaǧ, mačči, tkecmeḍ lmayl, kul ass, yal ass ad tafeḍ xemsa, setta, sebɛa isteqsiyen, yeɛni, mačči d yiwen, mačči d sin, merra d aberru, merra d trika, merra d kada, yeɛni, yiwen ubrid di ssmana, idan, amek yeqqar, nsiyi i wakken ad d-nerr tiɣri. Mɛa dalika sɛan lḥeqq-nsen. Sɛan lḥeqq-nsen, ṣaḥ, sɛan zzyada, ɣef annect-agi nekkni, ncallah, mačči d tin i nettu, u atan d asmekti, smektan-aneɣ-d, ncallah, atan nerra-d tiɣri, ncallah. Ad nxemmes nnuba kamel. Nnuba kamel, isteqsiyen akk. Imi ad nesmekti ussan-agi, ussan-agi ɛeddan, mada bina ad ḥulfun belli swaswa mliḥ leḥwal-nneɣ. بارك الله فيك الحاج. Neḍleb s Ṛebbi subḥanahu, ncallah, ad iwali iberdan i wakken, ncallah, ad nwali ayen yellan, ncallah, di lamer-agi, ncallah. U neḍleb kadalika i wakken ad netbeɛ abrid n Nnbi ucbiḥ, ncallah, di lmuɛamala-ines, di ṭṭariqa-ines, ugad, wigad-agi meqqaren ذوي الاحتياجات الخاصة, wigad yeɛni llan ḥwaǧen i wakken ad yili lɛebd ukud-sen, llan kra lumuṛ ilaq ad sen-txedmeḍ, sɛan lmuqaren, ɣef-agi semman-asen احتياجات خاصة, llan kra lumuṛ ilaq-asen, u, amek i qqaren, wa illa, ur ttɛicin ara amek bɣan, ur ttɛicin ara tudert igerrzen, yelhan, i wakken ad ttun ayen i sɛan n lexṣaṣ. I tezwara, a Lḥaǧ, ad nebdu ad nwali awal n Ṛebbi sebḥanu. Zemreɣ ad d-awiɣ yiwet n tneqqiḍt kan i walaɣ belli s wazal-is mliḥ mliḥ di Lqur'an Lkarim, d tasuret i isemma Ṛebbi surat Ɛabasa. Isem-agi kan, tasuret kamel, d tasuret i yefka Ṛebbi sebḥanu i yiwen uderɣal. D tasuret i d-yenzel Ṛebbi sebḥanu ɣef uderɣal-agi yellan di lweqt n Nnbi ucbiḥ. Atah tamezwarut. Idan Ṛebbi sebḥanu yenzel, iṣubb-d yiwet n tsuret, u tasuret-agi mačči kan, tesɛa lmeɛna meqqran. Ɣef ayɣer? Axaṭer d yiwet n teqsiṭ i yeḍran akked Nnbi ucbiḥ, akked aderɣal-agi i d-yusan, netta yettwali ara, isem-is Ibn Ummi Mektum, isem-is, yusa-d i wakken ad isteqsi Nnbi ucbiḥ, kra isteqsiyen n ddin. Mi d-yewweḍ ar ɣur-s, netta yettwali ara amek ara iḍewwer fell-as, neɣ axaṭer yeɛni d aderɣal, yettwali ara. Yebda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ihedder akked kra n zzuɛama n Qurayc, imeqqraḥanen, yebɣa ad ten-id-yawi ar ddin islami, ama d-iniɣ, yetḥerreǧ, yebɣa ara mi d-yusa aderɣal-agi di lweqt-nni. Ad yezwir deg-s. Ɣef annect-agi, iḍewwer akka udem-is ar wigad-agi, zzuɛama ihedder akked-sen, yeǧǧa-t. U Ṛebbi sebḥanu ilum-it. Isenzel-d laya, عبس وتولى أن جاءه الأعمى. Ini-as ɛabasa, yeɛni d udem-is n Ṛṛasul, ur yebɣi ara iḍewwer akkagi, walakin wali kan mliḥ, Ṛebbi ad yettweṣṣif amek yella Nnbi, axaṭer wagi aderɣal-agi iwala ara udem n Ṛṛasul, yella yettwali ara, walakin Ṛebbi ilum-it. Yenna-yas, wali kan amek akkagi, a Muḥemmed, keččini d lɛebd lɛali igerrzen, terriḍ wagi yettwalin ara, tehtemmeḍ kan s zzuɛama-agi, teǧǧiḍ akkenni. Ur terriḍ, ur tebɣiḍ ara ad tǧawbeḍ, tebɣiḍ ad tebduḍ. Rubbama Ṛṛasul iwala, amek i qqaren, min bab lmeṣlaḥa, lmenfaɛa tameqqraḥant, belli kan zzuɛama-agi ad amnen, ad uɣalen akk medden ad amnen ar ddin islami. Iwala wagi aderɣal-agi mačči d aḥeqqar, yebɣa ad t-iḥqer, iẓra belli d asteqsi kan, d asteqsi, yeǧǧa-t mbeɛd. Walakin Ṛebbi yenna-as ala, wagi aderɣal-agi yif wigad-agi, ya Rasul Allah. Atan lḥaǧ ad nebdu s lefhama-agi n Ṛebbi sebḥanu i Nnbi ucbiḥ. Armi Nnbi ucbiḥ. Yerna lehdur-agi. Anɛam. Ayen yenna i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wagi lɛibra بعموم اللفظ ليس بخصوص السبب. بخصوص السبب. Ɛni ḍarf wagi i nekni. I nekni. I nekni a lḥaǧ. Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d lqudwa, ma yella Ṛebbi ilum-it, ilum-it, c'est que kul win ixedmen akka, atan Ṛebbi ur yebɣi ara, atan ad t-ilum azekka, yawm lqiyama. Ula qqar ad terḍa, yeɛni, deg udem-ik akkin, neɣ ur tettwaliḍ ara, neɣ ur txeddmeḍ ayen yebɣa, neɣ ad d-yesteqsi, ur tedduḍ ara s-yes, ad tedduḍ s-yes, i yebɣa ad s-yini Ṛebbi sebḥanu, i Nnbi ucbiḥ. Wernu akter n wannect-a, yuɣal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ma t-iwali, ma iwali Ibn Ummi Mektum-agi, yeɛni, leɛma-agi, wa aderɣal-agi, acu s-iqqar? Yella yeqqar: أهلا بمن عاتبني فيه ربي. Iqqar-as: aslama s win, neɣ ansuf, Merḥba. Merḥba s win i ilum Ṛebbi, yeɛni ilum-iyi, yeɛni s lajal-is, ilum-iyi Ṛebbi. Merḥba. Iḥemmel ma t-iwali, yettmekti-d asmi t-ilum Ṛebbi sebḥanu. Yella lḥaǧ iɣebben annect-agi, wali azal i yefka Ṛebbi, azal i yefka Nnbi ucbiḥ. Kter n wannect-a, wagi, lḥaǧ, leɛma-agi, meqqar aderɣal-agi, yuɣal yerra-t Ṛṛasul, yefka-yas une fonction, lwaḍifa, yerra-t itedden d lmu'eddin n Nnbi ucbiḥ. Armi s-iqqar, ma teslem, yeɛni lazan, ṣṣbeḥ, ṭariqa, yerra Bilal, yerna Ibn Ummi Mektum. Iqqar-asen, d wagi d lmu'eddin wis sin, llan sin lmu'eddin, amezwaru d Ibn Ummi Mektum, wayeḍ Bilal ben Rabaḥ. Sin, yiwen d aberkan, Ṛṛasul yefka-yas azal-is, wayeḍ nniḍen ur yettwali ara, d ameɛdur, d ameɛdur, yesɛa lḥaǧat, yefka-yas, wali kan Ṛṛasul iden si zik, 14 leqrun, ihegga-yas-d amkan. Kter n wannect-agi, ad nɣer, a lḥaǧ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yeffeɣ akkagi d amennuɣ, neɣ yeffeɣ si berra Lmadina Lmunawwara, yettarra Ibn Ummi Mektum d netta i d aɛessas ɣef Lmadina Lmunawwara, ad yettɛeddi s medden, ad yettḍal d lwakil. Ṭṭamen, akken ṭṭamen, akka, ṭṭamen n Lmadina. Lmadina n Nnbi ucbiḥ. Yeɛni yettḍal s medden, ma yella ḥwaǧen lḥaǧa, ar ɣur-s i ttruḥun, ma yella seqsi, ar ɣur-s ruḥen, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessexdem-it, yeqqar akka di tmetti, di la société, il l'a intégré, di qqaren en français, il l'a intégré, i wakken yettaf ara belli ur yedfiɛ ara, neɣ ur yezmir ad yexdem lḥaǧa, yekkes akk lmaɛun-nni n diri. Ṛebbi iɛeddeb-it, iɛeddeb Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ad yefk azal, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-yas azal, u yefka-yas axeddim i Ibn Ummi Mektum. S wannect-agi, d tagi d tamuɣli n wawal n Ṛebbi sebḥanu, a lḥaǧ, Mačči kan lmeɛna wagi d yiwen, walakin Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yehder-d بصفة عامة, yehder-d sin yemḍiqen, yehder-d ma yella, zik ẓriɣ lḥaǧ, acu d-qqaren imusnawen, asmi d-iceggeɛ Ṛebbi nnbi ucbiḥ-agi, agi d nnabi n ṛṛeḥma, llan, yeɛni, yettɣunfu yiwen ma yili d tament, yiwen ur yettwali ara. Ma ad ččen akkagi, matalan, ad s-yini keččini ur tettwaliḍ ara ma yella telha lmakla-agi. Ruḥ akkinna. Aderɣal. Ad t-rren akkinna. Ma yella yiwen, matalan, ileḥḥu, yettxeǧǧiḍ akken, yesquḍur akken imi ileḥḥu, qqaren-as keččini ur tezmireḍ ad tḥerseḍ ukud-nneɣ, xaṭer-nni ur tesɛiḍ ara tazmert. Ruḥ akkinna. Llan, inzel-d Ṛebbi subḥanahu di yiwet n laya, yeqqar-d deg-s Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, yeɛni di surat Nnur, yeqqar-d: ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج. Win yesquḍuren, ولا على المريض حرج. Win yuḍnen yesɛa akkagi lɛib. Acu-t lḥaraj dagi? Yeqqar-d ma ad asen ad ččen, anfem-asen ad ččen, anfem-asen ad kecmen ukud-wen, anfem-asen ad xelḍen gar-awen. Ulaḥedd, ttekkilten, ttekkilten. Atan laya tewwi-ten-id s ismawen-nsen. Ama win yesɛan lɛib deg wallen ur yettwali ara, ama win ur yettsellen ara, ama win yesɛan lɛib deg uḍar-is, ama win yesɛan lehlak بصفة عامة di tfekka-ines, yenna-d wigad-agi irkelli, ur ilaq ara ad tesɛum lḥaraj, ur ilaq ara ad ten-tɣunfum, ilaq ad kemmlen di yid-wen, ilaq am kunwi am nutni. Di laya nniḍen, a lḥaǧ, yeqqar-d Ṛebbi fell-asen daymen: ليس على الضعفاء ولا على المريض ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. Yeqqar-d widak-agi akk i yesɛan lexṣaṣ, widak-agi imeɛdar-agi irkelli, ma yella ur xdimen ara lxedma-nwen am kunwi, axaṭer zik matalan, ma yella ilaq ad ffɣen, ad dafɛen ɣef lmadina, ad ffɣen, mi ur gguzen ara ad ffɣen, ur ttwalin ara. Yenna-yasen Ṛebbi kunwi, ur ken-ikellef ara Ṛebbi subḥanahu. Tzemrem ad teqqimem dinna, u tesɛam laǧer kamilan. Laǧer-nwen ikemmel ar Ṛebbi subḥanahu. Am win yeffɣen. Am win yeffɣen i wakken ad idafeɛ ɣef yinselmen, ad idafeɛ ɣef lqaɛa, ad idafeɛ ɣef izerfan n yimdanen, ula d kunwi tesɛam laǧer-nsen, laǧer i wwin nutni, kunwi tewwim-ten. Armi nnbi ucbiḥ, a lḥaǧ, ad nuɣal fiha yiwen n lḥadit, yenna-yasen yiwen ubrid, yiwen n lḥadit, yenna-yas: هنالك أقوام, llan kra, yeɛni, n lɛibad, atnan di Lmadina, ttawin laǧer, ad t-awin kunwi. Ma yella tzegrem abrid neɣ tzegrem asif, ma yella acu ken-iḍurren, ula d nutni sɛan laǧer i tesɛam kunwi. Yenna-yasen, nnan-asen: "Anwa-ten wigad-agi?" Yenna-yasen: "أولئك حبسهم العذر." Yenna-yasen: "Wigad yesɛan d imeɛdar, wigad ur zmiren ad ffɣen, ur zmiren ad xedmen ayen xedmen, walakin sɛan laǧer. Axaṭer llan sɛan nniya telha, llan bɣan ad ilin yid-wen, ur zmiren ara." Ɣef wacu kra imeɛdar, merra merra ma yella ur zmiren ad xedmen kra n lumuṛ a lḥaǧ, ama d lɛibadat, ama d lmuɛamalat. Ilaq ad yektafi binniya. Ma yesɛa nniya yelhan, Ṛebbi ad s-yefk, ncallah, laǧer ameqqran. Axaṭer wigi d lḥadit, mačči nekkini, mačči d awal-iw. D lḥadit i d-yeqqaren belli ayen ad tawim n laǧer i sen-yenna ṣṣaḥaba, i wwin wigad-agi yeqqimen di Lmadina ur ffiɣen ara di temdint n Nnbi ucbiḥ. Axaṭer llan sɛan ccuk, sɛan, yeɛni, nniya wakken ad ilin yid-wen, walakin ur zmiren ara, u Ṛebbi yeqqar-d: "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Ṛebbi ur yettkellif ara win ur yezmir ara, walakin laǧer daymen yella. Akkagi a lḥaǧ i nwala tamuɣli n wawal n Ṛebbi subḥanahu, akked tamuɣli n Nnbi ucbiḥ, ɣef imeɛdar-agi, neɣ imeɛdurin, wigad yesɛan, am iqadim tura, kra n lumuṛ akkagi i d-yefka Ṛebbi subḥanahu di lmektub, akka kul yiwen ass-agi yesɛa tazmert, wala rubbama azekka ur yesɛi ara, ass-agi tesɛa tazmert mliḥ, azekka tenqes, akkagi lɛibad, akkagi i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu. Akka, Ṛebbi, Ccix.